na yung mag-arabiyo kakabsat, siyak ni Pastor Joey, ti kadwayo, ti daytoy arabii, ti panagkararag, kan panagdebosyon. Ti ayat na ing kabilangan. No ti panagbiag madanagan ka, kata panunot riribukan na ka, lagi pemti para Diyos inted na, adung nga ayat impay na ken ka. Ti ayat na in kabilangan, Diyos dumuna in kakitahan. Ti ayat na in kabilangan, nakaladong muna in kakitahan. Nuna dagsan nunay day taawit mo, nabanto ti karga binaklay mo, lagi pemayat na ket mapukaw to, day tadanag ket ragsak sumukat to. Ti ayat na in kabilangan, Diyos nung una in kakitaan. Ti ayat na in kabilangan, nakaladong muna in kakitaan. Nudagiti gayam muna baknang da, panunutem kari ni Kristukan ka, lagi pamayat na maliliwa ka, ijay langit kukwawan serbida. Iayat na in kabilangan, Diyos nung una in kakitaan. Ti ayat na in kabilangan, nakaladong muna in kakitaan. Gapuna nuladang mutsumken, di ka agdanag Diyosin katumaklin, lagi pamayat na diag sarden, adakan kaingat gungunam dumpen. Ti ayat na in kabilangan, Diyos nung una in kakitaan. Ti ayat na in kabilangan, nakaladong muna in kakitaan. Adda tayon ti maudi Sabado iti Nobyembre, bulan ti panagyaman. Ket iti daytoy arabii, nangagan tayo ti imno, ti ayat na ing kabilangan. Nagadu dagiti bendisyon, parabor, nga intayo na awat manipod iti Dio. No, lagi pan tayo dagitoy, di tay pulos sumardang iti panangbilang. Kinapudno na, damay sa nga bersyon, damay sa bersyon daytoy nga imno, iti Ingles. Han nga version actually, alteration no na revision. Kasto iti ko na. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, name them two by two. Count your blessings, name them score by score. And it will surprise you, there are millions more. Bilangan man, dagiti parabor, bendisyon ti Diyos ken ka, iti sagaysa, saan ka malpas, sagduduasan kan umalpas, sagapat, sag sangapulo, sag duapulo, sag upatapulo, uray no, sag sangagasot, di kan tumalpas. Agsipod ako na, there are millions more. Kakabsat, milyonaryo tayo. Milyonen ti parabor ti Diyos kada tayo. Manipod din na yanak tayo genggay tatta. Di tayo mabilangan ti parabor, bendisyon, ayat ngayon ti Diyos kada tayo. Gapuna, mapalagipan tayo, baban iti surat ni San Pablo kaliti taga Tesalonica. Umuna Tesalonica 5, manipod iti versikulo 16. Agingga iti 19. Kasto iti mabasa tayo. Kanayon nga agragsak kayo.
Di ko maliliwayan tagkararag, agyaman kayo ti Dios. Dakas man wenno nasaya ti kasaad, daytoy ti kayat ti Dios a panagbiagyo, akas tattao ni Kristo Jesus. Diyo idepdepen ti Espiritu Santo. Gaputa, aglaplapusanan ti parabor, bendisyon ngayon ti Diyos, inted ti Diyos kada tayo, ni Pablo kunanak, kanayon nga agragsa kayo, rejoice always. Rejoice in the Lord always. Kanayon nga agragsak kayo. Awan iti rason no apay nga aglading tayo, no agmisuot tayo, wenno maldaangan tayo. Apay, gaputa nakadado ti parabor ti Diyos kada tayo. Agragsak kayo akan kanayon. Agyaman kayo ti Diyos, dakas manunan sa ati kasaad. At datay iti kanito nga, kasla, jak ang nasurot na ito'y. Habang, uno kabayatan nga, subsublyanak, nagiti kapadasan, iti pamilyami. Napanunod ko, idi anatay ni tatang ko gapo iti lang cancer. Nagragsaka ka di idi? Nagyaman na ka di ti Diyos? Idi anatay ti kabsat ko alalaki gapo iti aksidente ti motor. Nabalin ko ka di ti nagyaman iti Diyos? Idi naamuak nga adda multiple myeloma ni nanang ko. Nabalin ko ka di ngayon baga, agyaman na kan kauwapo. Subsubyanak tagijay, kasla. Saan? Ngamit ti dayto kanito, nakitak nga, adda rason, tapno agyaman na kadagijay, uno gapo kadagijay, kapadasan ti pamilya. Ti Diyos, adda nga pinagain na sidag na kami nga kakabsat, kan pinagin na sidag na kami a pamilya. God has brought us siblings together into a closer relationship, into a more intimate relationship. Nakitak man nga aglaplapusanan ti parabor ti Dios. Idi anapasamak daytoy uno dagitoy iti pamilyami. Di nakampulos pinanawan binaybayan ti Dios. Nakita mi met no kasano ti panangipateg dagiti kakabsat iti pamati kada kami a pamilya. Gapu kadagitoy mabalin ko ako naan agyaman ako apo. Agyaman ako apo. Kakabsat iti anyaman apasamak ti biag tayo. Ti Dios mabalin na ti mangaramid kay ti banbanag tapno may pariknana ti ayat na panayipatag na panay-kanawa na kada tayo. Ti Diyos mangaramid kay ti banbanag tapno uray no addaan tayo no daldalan tayo wano mapadpadasan tayo dagiti trahedya delubyo iti biag tayo. Ti Diyos mga aramid kay iti banbanag tapno mabalin tayo kunaan. Apo Diyos agyamanakan ka. Gapu kay iti parabor mo bendisyon mo mabalin ko ti agragsak mabalin ko ti agragsak asayayaman ken si kakararag.
na himbag arabiyo kakabsat. Agkararag tayo. Anya na nagpintas a panunutin o Dios. Nga kadagiti tunggal panubok iti biyag adda dagiti aramidem tapno mariknami ti parabor ayat kan bendisyon mo kada kami. Gapuna adda rason tapno ko na enmi agyamanakkan ka. Wapo dawatag nga rodkan ka. Luktam ti puso kan panunod mi tapno mariknami kadi ken makita mi dagitoy a parabor mo. Saan ang mabilang a parabor, saan ang mabilang a bendisyon mo kada kami. Uray titag na ti panagladingit. Uray titag na iti trahedya ken delubyo iti biag ken pamilya. Ti daytoy kanito dawatag kadi paraburam dagiti anak mo. Isuda akadwa kiti daytoy arabi ti panagdebosyon. Salwada mida, aywana mida, bantaya mida. Tulungam ida kay ti amin nga aramid da. Wenno Apo, kaduan na kami. Itinagan mo Kristo daytoy kararagmi. Amen. Ti maminsan pa'y kakabsat, siyak ni Pastor Joey, ti kadwayo iti tunggal rabi ti Sabado, iti panagdebosyon ken panagkararag. No nabendisyonan kayo gapo kay iti online ministries iti Nax United Methodist Church, ket ti Apo karitan na kayo, wano mariknayo ti karit ti Apo kada kayo, amang ibingay kay iti bendisyon ngayon kay inawat. At to'y ti GCash kan bang account ti iglesia, mabalin nyo ti agi-transfer kayo ito'y nga accounts. Ken laglagi pa nyo met, ti mangted ken agyaman iti Apo, iti iglesia nga ayan nyo ita. Ti mo minsan pa'y, naimbag arabiyo, kat ti Diyos, bendisyon na kayo. Amen. Amen.